Ta conoci, algun tempo atras caba gobierno y Ministerio di Turismo, conhuntamente cu ATA, conhuntamente cu tur nos partners den sector di industria, a anuncia un proyecto hopi ambicioso di un masterplan di Sero Colorado, cu ta inclui embeyecimento, upgrading di area di Baby Beach y tambe Rogers Beach. Y a caba parti di proyecto di embeyecimento, di upgrading di infrastructura di Baby Beach a wordo entrega algun tempo atras. Recientemente nos a anuncia e siguiente fase, cu a tene un destaho publico y e proyecto aki tambe a wordo gegund, cu dentro di poco e proyecto aki lo mester cuminsa. Y tambe nos lo bay focus riba e embeyecimento, mehoracion di area di Rogers Beach. Parti di e embeyecimento aki ta inclui e trapi, cu ta den un mal estado, ta den un estado di deterioro, y ta casi exactamente un aña pasa, dia 20 di october, cu nos a anuncia cu nos ta bay renoba e trapi aki na Rogers Beach. Y awe, despues di un aña, nos por presencia un bunita trapi cu a wordo entrega, a wordo renoba, y a caba hopi local y turista ta bin akinan pa saca portret y haci uso di trapi. Y tambe, naturalmente, ora nos a pensa riba renobacion di trapi conhuntamente cu ATA, nos a pensa kico mas nos por haci cu e trapi aki. E ora idea a nace pa conhuntamente cu artistanan local y tambe artistanan internacional pa nos por sigui embeyece e trapi poniendo mosaic hopi bunita. Ta bira algo unico, ta bira un atraccion turistico ora e proyecto aki wordo entrega. Y pesey tambe ainda nos a invita e bestuur di Art Fair y tambe e artistanan internacional y tambe local cu ta bay traha riba e proyecto aki di mosaic, cu lo mester cuminsa dentro di e proximo siman aki, den cuadro tambe di e Aruba Art Fair. E aña aki un biaha mas Aruba Art Fair tambe a wordo organisa. Sigur un proyecto cu ta pone un focus especial riba San Nicolas. San Nicolas a caba ta posicionando su mes como e capital cultural di Caribe y sigur cu tur art murals nan cu tin y tur e arte cu ta wordo displayed einan, e ta duna mas realce, un mas balor na area aki, conhuntamente cu e vision y e master plan cu gobierno tin pa desaroyo di Sero Colorado. Asina a caba algun tempo atras a anuncia proyectonan hotelero, tin proyecto di Secrets cu ta den construccion, tin un otro proyecto di boutique hotel cu tambe ta bay cuminsa construccion sea final di aña aki of den comienso di aña 2023. Esaki ta dunando indicacion caba cu gobierno ta fungi un biaha mas como trendsetter di haci inversion necesario y sector priva ta sigui cu inversion aki.